Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аԥҵоижьҭеи 20 шықәса ҵит. Ари аамҭа иалагӡаны ҵҩа змам аусура мҩаԥгоуп ҳәа уҳәар алшоит. Амца рцәара, ашьха арыцҳара иақәшәаз ацхыраара рыҭара, аӡхыҵрақәа ауааԥсыра ралгара уҳәа иеиқәуԥхьаӡаша рацәоуп. Арҭ 10 шықәсақәа ирылагӡаны аԥышәа ду шьҭыркааит аԥсуа еиқәырхаҩцәа. Аслужба ҳаналагоз раԥхьаӡатәи азҵаарас иҳазықәгылаз акадрқәа ракәын. Избан акәзар, аспасательцәа ашьхаҿоума, амшын аҿоума, иахьакәзаалакгьы амҩаҿоума, ацхыраара ҟазҵо, дара рхаҭа ирдыруазароуп рхы шымҩаԥгашьа. Сара еснагь ирасҳәон, раԥхьаӡа шәзызхәыцша, шәара шәхаҭа машәырк шәмыхьырц азы. Ауаҩы деиқәурхарц азыҳәаны иҟауҵо удыруазароуп, аҭагылазаашьақәа еснагь еиԥшӡам. Апресс-конференциа аҟны иазгәаҭан Урыстәыла Академиа ашҟа ари ахырхарҭала аҵаразы аҿар рышьҭра шымҩаԥысуа. Апрофессионалтә ҩаӡара змоу акадрқәа реидкыларазы ирацәаҩуп агәаҳәара змоу, иахьа уажәраанӡагьы ари аус иацырҵоит. Сынтәа фҩык алимит ҳаман, аха иҵегьы иаақәаз, нас еиҳабыс иҳәан, аминистр иахьа ашәҟәы ҩны даҽа ҩыџьа еиҭа иацҳҵеит. Изхысҳәаауа, убри кадр вопрос ҳәа изышьҭоу, убри раԥхьа ирацәаны аус адаулеит. Нас амедицина ахырхарҭақәа. Ара ирацәоуп, нас, иҟамыз акинологическая служба ҳәа изышьҭоу, апиротехника, арҭ аибашьра анаҩс инхаз, иахьагьы иасуеит, аҭелла ирҳәоит, абра иԥымжәац аџьаԥҳанымқәа рацәаны иахьыҟоу, ишышьҭоу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҟны аусура мариаӡам, ари амаҵура уахынла-ҽынла ҳәа еилых амаӡам, иуздырӡом еимгеимцарак ашьҭахь иузыԥшугьы. Абарҭқәа зегь рызнеишьа ишахәҭоу еиԥш дазыҟаҵазароуп аиқәырхаҩ. Амедицинатә цхыраара аҟәша акәзар, аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ари аусбарҭа аусураҿы. Уажәы абыржәы Крым иҟан аҷкәынцәа, водолазцәа, ара Аԥсны амшын аҿы ҳанхоит, аха абри аӡиҭалақәа водолазцәа еснагь апроблема ҳамоуп. Урҭ, нас аӡаҵаҟагьы аус уоуп. Убырҭқәа зегьы, зегьы, зегьы арҵара, урҭ зегьы аспециалистцәа аҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра раион цыԥхьаӡа аҟәшақәа амоуп, урҭ акадрқәа рганахьала уадаҩра рымаӡам. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟынтәи аимадара бзиа шрыбжьоу, ацхыраара аҟаҵара аганахьала. Урыстәылатәи ҳколлегацәа аминистрцәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа рҽырыԥсаххьеит, аха рызегьы, зегьы аӡәк иеиԥш, сара избо, исымбац, мап аказы иаҳцәыркуа, мамзаргьы ацхыраара ҳарымҭо. Абнақәа амца аныркуаз аума, ара ишәгәалашәоит, асамолиотқәа, авертолиот анаҳҭаху, ну, ҳус еицушьа бзиоуп. 20 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагаз аусура ҳәарада нҵамҭак иузҭакӡом. Иахьа аиқәырхаҩцәа русура иацырҵоит, уи азы аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп аҟәшақәа зегьы рҿы. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Традиционно.